Welcome to Индочинито читинто ирх читинто дураараа. Сайн байцгаана уу? Би одоо усан бодгаа зурах гэрийн даалгавраа хийх гэж байна. Эхлээд гадна хүрээ хийх юм байлээ. Энд ус дүүрэн багс хэрэгтэй. Би өмнө нь ингэж хийж байгаагүй. Тийм юм хоёр талтай байт юм лээ. Энэ тал нь ингэ наалттай заяа. Ингэ наалтамхай энэ нь болохоор энэ. Тэгэхээр наалтамхай талаар нь тавьдаг юм байна. Би өчнөө туршиж үзчихэж сурсан байгаа. Бас цаас хэрэгтэй. Одоо яах вэ гэхээр энэ цаасаа жижигхэн болгох хэрэгтэй. Энд ингээ усыг дүүргэсэн. За тэгээд сараа. Яа сайхан оргож өгнө. Яг намайг яаж өргөж байгаа бодож байгаа тийм. Сасгарвал суугаад авах. Би өмнө нь ингэж юусаа хийж байгаагүй. Тэгээд өмнө энэ юм хоёр удаа хийсэн гэсэн. Гадны хөрөнд руу жонсон боёо. Ингээ хөвгөө өмнө хичээлдээ таалуулсан. Тэгээд хоёр тал нь болоод үуч нь болоогүй. Тэгэхээр одоо өөрөө хийж юм. Өмнө хоёр бүлгүүцэн хэлсэн би түрүү хэлсэн шүү дээ. Нэг нь наадамхай талтай, нөгөө нь наадамхай тал биш дээ. Тэгээд би нөгөө талаар наадамхай талаар нь хийсэн юм лээ. Хоёр өөр юм хэлсэн. Тэгэл өөрөө болоогүй. За энэ банданга сайхан оргод өгнө. Сум бодгоо бодохын тулд бас авчиртай юм байна. Ер нь бол миний бидаал гэрийн даалгавраа. Яасан яа. Сар цаас хэрэгтэй. Яг ингэ сайхан гişэлж байна шүү дээ. Хөдлөхгүй хатаах бол чим бол гэрээс нь харж өгнө. Энэ ингэ аваад хөдлөг авах. Хасаа бол тэгээд энэ бодолтой юу болчих вэ? Нэг гол сайхан тэгээд дараад өгөх хэрэгтэй мэлээ. Орой явах гэж. Орой ингэ ер нь бол тий сайхан би яс ойлгох байна. Яснаа ойлгох. Миний одоогийн мэдээгээр хараад үгүй юм дээр гадаад байгаа юм.
дээр би ингээд гадны хүрээнд хийсэн байгаа. 2 удаа өмнө хийсэн. Энэ хуурсан баггүй юу? Өмнөх бичлэг дээр хийсэн бол яг бас гэж юу болсон. За миний зураг бол энэ байна. Тэгэхээр энийг зурна. Нэгдүгээр болохоор энийг зурхын тулд шууд хараад ингээд өдөрмөрөнд зараад зурхгүй юм байна лээ. Одоо энэ би зураг гаргуулсан учраас энэ зургийн хард ер нь дотор цаана хэмжээгээр адилхан гаргуулсан байгаа. Тэгэхээр одоо энэ цаасны хардлыг нь харандагаар бүр ингээд нэг хүртэл бодож өгнө. Хэлье. Бодсныхаа дараа ер нь бол ирүүлээд энэ цаасан дээрээ дахиад яг энэ үрээ хэмжээтэй зургийнхаа хэмжээгээр дээрээс нь давхарлаад зурхагаа тэгэхээр цагаан цаасан дээр маань нөгөө харандагаа нэг хэсэг харандагаар буцаа хэсэг дээрээ давхарлахлаар гарч ирнэ. За тэрийг ер нь бол бэлэн дээрээс хараарай. Electrify my golden tooth. Can't look at those eyes without sparking song. Electrify my heart. Electrify my All right, gentlemen, I want you to repeat after me just how I do it. Ready? Your turn. Very good.
ladies and gentlemen, may I present to you Mr. Charlie Puth on keys. Ah, yeah. Bring the beat back. Let me see you better group when the beat drops. All right, ladies and gentlemen, that was very good. We're gonna do the whole thing one more time. Follow my step. What do you say? Very good. Good golly. Bring it around now. Ladies. Good golly. Yeah. Let's bring it on home. Ah, yeah. Bring the beat back. Let me see you better group when the beat drops. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Nah, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, Damn, that's a cold ass honky. rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, set my gator shoes. Those are green, draped in a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should've washed this. Smells like R. Kelly sheets. But shit, it was 99 cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in by me and grungy fucking man. I am stunting and flossing and saving my money. And I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. They had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a kneeboard. Hello, my ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game, hell no. I could take some pro wings, make them cool, sell those. The sneakerheads will be like, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting,
awesome. What she know about rocking the wolf on your noggin? What she knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. Thank your granddad for donating that plaid button up shirt. Cause right now I'm up in her skirt. I'm at the Goodwill, you can find me in the I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that motherfucker. The built-in onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's $50 for a t-shirt. Limited edition, let's do some simple edition. $50 for a t-shirt, that's just some ignorant bitch. I call that getting swindled and pimped. I call that getting tricked by business. That shirt's hella dope. And having the same one as 6 other people in this club is a hella don't. Peak gang, come take a look through my telescope. Tryna get girls from a brand, man, you hella won't. Man, you hella won't. Goodwill. Poppin' tags. Yeah. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'll wear your granddad's clothes. Damn right. I look incredible. Hey, come on, man. I'm in this big ass coat Big ass from coat. that thrift shop down the Let's go, road. come on. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Is that your grandma's coat?